teb, kaus loj kawg kaus lov, npua teb no. Kawg, kaus pham kawg. Kaus loj zoo nkauj kawg. Nrau av tiag tiag, tau yaig tas. Nrau pas thawj tsis. Npua teb muaj qhov plaub li, puas nrad thiab, nrad thiab. Txog tiag tiag yog. Nqaij npua teb, nqaij ub nqaij no sib sau pes raws. Yog tua yog no nrog, yog me av no tua nrog, yog mas mam tsis mam thawj nqua no na. Nqa loo lawm ntag. Qaib qus na no na, tua lawv tus qaib qus ntag. Lawv tus qaib qus tiam sis muab dob plaub tag li, tshuav ob tug tw xwb na. Qaib qus. Ntuj tua taub tua tag. Muab dob plaub tag. Ko taw tab tom ntev no na. Ko taw ntev li no. Tua tau ob tug npua teb thiab. Coj los hau nqaij npua teb no. Ib tug ib lauj kaub. Cov mov raj no no. Cov siab nyob nram hav no, ci cov siab no, no hau cov plab hnyuv xyoo tshav. Ntxim qab tag tag. Nej tus twg noj nrog peb noj. Thaij tas. Neb tsis tau tuaj xwb yawg. Teb npua teb thiab Nom Vaj neb tsis tau tuaj xwb. Neb tuaj mas ntshe tua kiag tau lub qhov chaw kuv peb los ntse tsheb coob no na. Koj tsis nqa xov tooj thaum ntawd thaij thaum kuv tua teb npua teb sawv ib sawv ib sawv ib sawv thiaj mus nkaug. Zoo saib lawv thaij mus rau ib lub rau loo xwb. Kuv tus mos aub khawm nkaus caj dab thiab na, tus npua sawv tsees sawv tsees os, kuv ces tsam tus npua fwb ces npua sawv tsees thiab no ces. Zoo chaw tsis ntshai, teb nruab ros. Thaum muaj zog tiag tiag, ob tug xyoob tshab plaws no kuv hais tias muaj zog tiag tiag. Noj nqaij no, no. Ces pla hav zoov hav tsuag ces noj tus ntuj nti no xwb, kab teeb dawb vog no xwb no. Noj tej lub siab ntsws npua teb, lub siab npua teb haib no. Noj kiag. Npua teb. Tes no cuag li no xwb ces no. No, nqaij npua teb, npua teb tom npua taw, qab kawg. Tes no no haib tas tas, nkaus pliab liab vog tiam sis nqaij raug, nqaij raug thiab nqaij nab qas na. Nqaij nas thiab, tus nas thiab, nqaij qaib qus hau no thiab. Noj nqaij npua teb thiab. Noj tej kheej nais tej tsiaj no qab li qab xwb cov yawg. Yog nej tau nrog peb noj mas ntshe qab. Ces no mus pla los txog los zaum liab qab vog no, sov dhau los qhov los dab dej tag. Cov yawg no cov yawg los ua ntej, cov yawg pw ua ntej no. No ntxim qab tas tas. Ub, txhob pov, kuv yawg vauv thiab kuv yawg tub nkawd nroo tib qho kua quas tsaug xwb, yog nej tsis aus ces cia peb os. Qab li qab xwb cov yawg. Ces yawg thab aus li los?